B'ewodi ya Itibo ime y'ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira bagotumeka ebaara ya Itibo nigo bagokeire egetambokero gi'okorosigwa ebaara eyio nomo MCA bw'ororo Lameck Square. Bagokwana ekero ekio nigo batebire ebaara eyio nigo erakonye kwangoyia obosombi bw'echae. Nigo Square yasabire abamenyi bare ase emebaga y'ewodi eyio bairanie chikura ase ewodi eyio. Chipara echi amaene buna tore iga, konyora nkorera tore, lakini bono ekero naende twaroche ng'a chiagenderire korosigwa iga, igo togogete nonye na abarwaire, onye tokobona omonto arache agotwetweke mpaka kaa torimeri getengereiri. Lakini bono ase enchera ya obuya bwa Nyasaye, na omwesimigwa oito buna are igaa, ogenderere gotoroseria, bono abanto mbarwarete tore noboremu nabo omonto agoika nyagetari. Korokwa Irene Murara korwa getengereiri, ekenyoro kiane nyaigwa. Inche nkoiraneria omoisimigwa oito ase Lameck Square Nyancha Enana, Ase aya agaense nigotokorera nonya chisegi chiamenta koba ere ase emburi ya Nyamira, bono ngoutoka chire ntwegenete ng'a ase engaki etigarete enke, ngotabokia are amaenderero y'eng'ondi yaitibo, na intwe tomoiranie aenderere mpaka ase agocha gotebera ng'a ngosuka are gochia igoro, naende tomosugume rioka. Rituko ria rero nateba nateba na tiga ng'iche ase eward eye yane narabeire gingotara. Inche para teri korosigwa ward yane onye tindaika ororo ndore na egasi na egasi eine gokorwa. Rituko ria rero nacha ase eng'encho nimaete abanto be ward yane amaganeri babwate naki are. Nateba tiga ntarere abananchi aba iga, twatarire nabwo, twatarire epara eye korwa Itibo Junction mpaka twaikire igaa Kiabonyaru, tokonya korigereria na ekeragita nakerokio naki kegendererete gokora emeremo. Inche egento ndasabe abanto baminto na Omweshimiwa kabaroseirie epaara, takonya onye gokonya onye tokonyara kobeka ikarabati, rosia nonya nobotantare ogotambokera gochia kwao. Naende gikwanachire omote, abagambi ntaete bono mombwatisi na abatureti. Ntobwenereti konyora amaaga after epaara yarosigwe naende amaaga naro agoticha chikenya. Because tokorosia epaara eye naende mambia naende mambia ende naende tochie koirorera korosia epaara eye erinde enyare gokonya abanainchi baito. Iga abanainchi nainwe mwatwara echukumu yoko make sure na mwarendire chipara echi togasaine kobaroseria. Mbuya mono ase ogoika iga rituko ria rero, ase ogocha korora ebare eye konya yareteire abanainchi obokong'u. Ebare eye iga ebwate omoimo obonene, ekiagera abaremi be echae, na obosombi bwe chibao, na ebinto ao ao, bikorwa iga gochia chinsemo ao chia Nyamira. na gochia isiko ya Nyamira, noo chigoeta epaara eye. Igo nkoineria mbuya mono ase amagenderero ogendererete gosuguma, mono aye chipaara na ayande. Egento egetang'ani, mbairanerie mbuya mono, because ekero tokogenda aseeee Nyamira North, ward teiyo yachenchirie abanto buna eward ya Itibo, ase eng'encho ogochenchigwa gwaito nigoro kore, na ase eng'encho y'obwanchani mwang'orokirie. Lakini nabo naye gotebia baria batigarete, Mbatebi buna bono abanto baito mbare bare omobaka oyo nyamotaro, nyakiremera maate mbaro, mbare ororo bare kebabe, bagoaka chikura ekerenyo. Naende nabo naye kobasaba na irana, torosie enyomba yaito. Ntebie abanto b'ekerubo, abanto b'ekerubo mbangoki sana because nabeire ginkobatomera chipasi chiabareta bacha gochenji. Buna bagendete gochenji, nabarabwo nkobairaneria mbuya mono. Lakini naende ringa ase ngotebia onde bwensi otigarete, Etransport ninche nkoba free, kwaminyokia mpaka ekerenyo, gwachenchia ekura naende gwateba polling station ki otagete obe.